Jumatato nani ntugwate branch ndumuchi okaratina on how to treat using both ways. Obomo bwa azimio la umoja wa Kenya ni bagendrete komochia serikali asogotaikirania amaganio y'abananchi askeria bagosereire bachikubarusi obisi onyatibali gochikoikirania onsi na chinga kichibo igobono homurai wense William Samuel Ruto ni garokane komochumurai wekyama kya ODM rera Morodinga asoko ndra kuroberia mangana yokorobekana aiga sense yake mwanchi umurigeria inega tiari agendrete gokorekana ase chinsemo aoimese ya Kenya ekerotrachie gosangereria erio tokumanya senchira yo gwikiranu onse yakereri sokoria Jumatato ase Emanyie Jumatato ense yemo ya margoba na boigo chinse isato chia Nigorach kumirana na inche Evelyn Osero amona inche Vincent Onyancha ekere kutokubwatira nere Joshua utakuro somono akwe Boigo tokubwatirana na basaki baito korwase chinsemo ao nigotrachi gokomanya bunagendrete wateka imeyense ya Kenya imeya Emanyie Jumatato Asegati yaito ntubwata bantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemerimo nakubwatisuwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubilyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV Ndizi TV obwansu bw'omugusii Korwa chikaunti cha Kisii na Nyamira Goika Ensenkima eye ni Emanyie Jumatato na Evelyn Osero na Vincent Onyancha Jumatato ngia mwanchi umurigererio Ndizi TV no kwegenda bunaritukoria uri abere ritoere kegima na monoko abere go kwegokia aso kubwatia emirubiro ya Ndizi TV na mange habereka okorekana kurwasema mbia yarenge ntambe goika chinse chigabono chiabono margoba enga kiende to kwalgania ime ye Emanyie Jumatato tokomanya sobwekirano na selibu atane ko sansa muranira bunabereka wataka kurwasema mbia yarenge ntambe goika chinse chigabono chiabono margoba nekero abarai au kurwase mrengo azimio la umoja wa Kenya babete bakobekwa biara kubwatikana na mamocho yokogania gusegeta chiburaburu chinga cyamandamano abakurwase chinse au nene county ya Kilifi babeire bakubwatokwa ase cashbill asogokana amomuchayo busio bwabana chibina naboigo na mangana gendrete koleta na kuwekana na bange na libuna abakagiro batatu bali bamurusetyo mwana saginya maiso litukolia roko na chukwabo nigo waikerwa gati ya batatu oyomo nigasibirwe miaka emerongene na wensemeria ye kiama kia Jubilee kora wana murekyo monene we kiama kyo Jeremiah Kioni ni
nigo basingirire goteba buna barabwo goika bagendere ko mochia serikali ase mirobero yabo yogo kongeria abakenya obogima na nene babere bakumochia abarai korwa sekia mekyo gati yabo Sabina Chege gati abande babeta bakunganya na goswa sensemo ya Kenya kwanza liboli tigaletindi libuna gati yomo governor we county ya Kisii Paul Simbarati no mogono yo kabero mo governor James Ngwayo kongusana nkole gosenkoye onyekereo ninkirike gendrete koene kiwayu amonenda mange mwancho muligere to akumanyire seto akwaliganire twemanya senchira yoboikiranu gendra gotubwati ya gwetena semeli mtandao sema ya Facebook Ndizi TV News Digital na wegensemeli ya YouTube na bogotana buna Ndizi TV News aso mtandao Twitter na bogoti Twitter @Ndizi TV News hilo togendere gusanga na boigo kwemanya mange Mancho mulieri banto kwari anobe kugusanga na intwe komwereri atariane Evelyn Osero olitoko bwatera nergo tira somuno wimanyiriyo igakoro kwa Joshua Auda iritirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha to kwari ante chaka senchira ya bene kurwase county ya Kisii awase kina ke mubwatranitio mwana sagi ni we myaka 3 oyobete ga okonorwa amaiso kyabake gotegererwa litkoria lero ase kigambiro ya Kisii ase abakagerwa batato baba bagukumerwa egesibo Inyarabona yuniga korekanete omwaka wetu mutinyo 12 maiga y'umwano isagi ni konyara kurusi gwa maisa bakegero batatu ngamuna Alex Ochogo obona konye babekira aseke gambero boygo ngina koru mwana sagi ndani nyakirario nangina moke oyibona manyekanete buna ane rebono nyakirario Pacifica nigo bakigwa aseke gambero tukoria lero nokona chakoba kogekerwa kolenganu muna chebi na Alex Ochogo nigo bona asibirwe egesibo kemiaka emeronge na ase kinekyo aseboigo ngina koro aserieta reli nyakirario abereka gosibwe miaka 5 sechera na boigo bono nangina moke oyubono manyakanta una Pacifica nyakirario nera bakagosibwa emiaka 10 orabati Mildred Momanyi ni gatwariganiretie abakagero batatu abukonya basoerere neli mochorio komorusia amaiso omwana we miaka 3 Junior Sagini kurwa ekenyoroge ikuruma imeyamara ni sub county gati echitariki 13 na 14 omutinyu 12 omwaka wechiri bubere na 2024 nigo bakumerwe asegesibo omubasolero kolengana na mamocho ayoba korete Alex Ochogo nigo asibwa emiaka 40 Pacifica nyakirario emiaka 10 na Rali nyakirario esibwa emiaka 5. She is sentenced to serve 5 years imprisonment. For the second accused person, Pacifica Nyakirario Ochogo, sentenced to serve 10 years imprisonment. However, for the first accused person, who was a muscle behind the offense hearing, he is sentenced to serve 40 years imprisonment. Right of appeal 14 days. Alex Ochogo bwe miaka 25 Pacifica Nyakirario bwe miaka 50 nomo amona Rail Nyakirario bwe miaka 53 nigo baikiwa bosi bomonachi ebina we kigambiro gya Kisii Christine Onweno na gosomerwa ama mochonsi ayoba bete bagokora kolengana no botukibwe kigambiro ekyo amona abashahidi abo baretetwe obushahidi bwabo ase kinekyo nigo omonachi ebina Christine Onweno ateba gwetera egekorwa ekyo babete bagokora Junior Sagini takonyara korra ase obugima bwaye bonsi ase omwana oyo arachigo chandika ase obugima bwaye nonya ase arachikoba no muchando ase chisemi chaye. Fail him will forever be engraved in his physical life. This is because he lost his eyes. He lost both eyes and was declared permanently blind. This was a life-changing event, not only for the child, but for the family and the community at large. The physical and emotional pain, while felt by the community and the society and the family, was surely felt most by the minor, a 3-year-old child. I seriously believe that this is a fact that cannot be wished away. This child remains blind.
rendered blind by the actions of the 3 accused persons hearing. The court has seriously grappled with the question of what would be an appropriate sentence in the circumstances. Omonachi ebina nigo ateba omukagirwa omutangani oyole Alex Ochogo nigo amanyakaine ase kenyorobuna omonto omoibi naboigo omorebi asateban nonyana banyakenyoro nigo bale nobororo omonene gwetera embo yaye ase nonyana boigo bateba takunyara kwegwa nonyana gesibo gesiko. While still denying the offense, he pleads for leniency in sentencing. The community views him as a pathological liar, a notorious thief, and a drug addict. The community is said to have expressed fear for their children's safety should the first accused person be released. Omwelioye omwana Junior Sagini niganyole obwene bwaye ise ekegambero gya Kisii asebono oyotenerete ekinekyo umusubati Kristino Ngweno anyale kobaga kuru ogochika kwae kwa mwelio. Walipata lya egetaseni kya Ndizi TV kurusiko yekegambero gya Kisii litaliane Mildred Emanyie. Ururo ikiranu togotigana nayo mwanchi omurigereri bono nigo ensemo y'abakora emirimo ase serikali ye county ya Kisii anene bali baligete emirimo chinga kicho mugavano mutangani James Ongwae abo batarakanwa emisara yabo ase geka kemetenyi 12 bono nigo bali birero kolengana na menye ukurasorongo rwa Gusii bono baligete ense yoborai bwa mugavano bwa county ya Kisii chinga kicho James Ongwae nigo bangani mugavano bwa county ya Kisii bono policy mbarati koneke munango bwatakale chibese nyare kunyara kubaikerania emirimo yabo ya kirarituko nigo bate bire buno gotago chibase cyabo nigo gosegetira kolengana obwamate anega sengincho nigo baligetwe no mugavana omukoro omurikeito Josephat Amisi noroboti urwasintira yobwikirano. Ensemo y'abakori emirimo b'ekisekta aime county ya Kisii abakagere kuri kwa emirimo no yokabere omugavana we county ya Kisii James Ongwae nabo gutakanwa asemetenyi 12 bono nigo besokire nakomuboria omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati anyare kobaga kobakana chibesa cyabo elinde banyare kobaga kogendera amone emirimo babu ya kwamba sisi tumeteseka sana. Sisi tangu tuajiriwe tumesumbuka, hatujailipwa kwa miezi 14 sasa. Like now, take an example, somebody like me. Unajua mimi ni mtu nataka mtu wa kunitembeza. Na huyu mtu gaida wangu lazima nimlipe. Mimi ni mtu naishi kwa rental house. Sasa imefikia mahali siwezi weza kulipa nyumba, siwezi weza kulipa mtu wangu wa kutembea. I'm one of the workers of the Kisii County government. I'm the Department of Veterinary. But I was employed on August last year. We've been working. We've been doing the services to the county, which are the essential services. But it's unfortunate that we are going through hell of life. Ukuona amane kinyomba cy'oburaria nigo abakora emirimo yo batebire banyara ko bakwerwa na kwene kinga bakorire emirimo asa kinsemo gati yabo kiskuru chirie kya Tibet na boigo kiskuru kya ICD kurende kwikira boni goti baranyara ko bagwakanwa emeshara yabo yeirere anene akongwikirania amagani yabo akiralituko. Na mimi niliajiriwa, nimepewa appointment letter, nimepewa reporting letter, nimepewa deployment letter. Nikakuwa happy, mimi nilikuwa nafanya kazi na nakada. Nikakuwa happy ya kwamba nimepata kazi na serikali. Nikaacha kazi yenye nilikuwa nafanya, nilikuwa able, nikakuja kufanya kazi ya serikali. Sincerely, we offer our services and we do whatever is needed. But we've tried to follow all this through. No one is listening to us. And it's been so painful. We get wengine tunatoka mbali, we travel, we do 1-2 here and there offering the services to the county, but nothing is working. Chinkaki echichi nigo bamubolire mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati anyare ko bagakane meshara yabo elinde banyara ko bakwegendereria n'obugima bwabo bwakiralituko. So is our plea to our excellency governor. We love you and we voted for you. We are the Kisii people who you love them. Why can't you consider us, please? It's not a big issue to help us because we have families, we are suffering, we have people who are going through hell of life, we have children who are in schools, but here we are. Every now and again we cry, no help. What is the way forward, our governor? Governor, tumeongea kwa uzuri. Governor, unajua, he has a very sweet tongue.
tumejaribu, lakini kufikia saa hii sasa we want him to come, akuja atueleze, ndio from there sasa tuweze kuchukua hatua yenye tunataka. Hiyo ndio tunataka, akuja atueleze kama hatuko, atueleze hatuko, so that we start from there now, because every Monday we are going to make this movement now. We are not going to give him time. Every Monday tuko na yeye. Hivyo ndio tumedecide. Uripoteri gataseni kia Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii, Eliterana Josephat Amesi. Muyamano murikeito Josephat Amesi ase oroboti ururikiranu no kwegena n'abakori yawe mirimo ekirero kyabonge kikuiwe kana no mugavana Simbarati iri nabarabuo banyorere ngere yo kwegendereria. Kotikana na yuwo n'umwanchu murigire kyombe kiri kimaikete kyiranda health community promoters asiri tukulire niko bakoletara yabo kya senkeye mo chinseme chigo kyiranda kenyero kya ebate nyangururo keshe na se wodi nyako iri kunyara ko yana ko somya bantu igoro yekinda anekra ukwanira amangana alengete obochenyi niko baburiri abantu mono kurigereria afya y'emibere yabo eminentre moyo gwetanga kurwase amaroire yekingencho ao asibaterera no muroberio barengete kweneke buna bakonyira abantu ane nabo bakurwase chinga kitari kwenyara muri kyoito dipo nasanya no roboti uru okurinda afya ya kiromonto ne chinka tomenyete ngati yebirenge binene ekiombe kya Iranda Community Health Promoters bagusira ase binyoro bitoetanaine egasi anene mono yege kundi kigeito igotore ebinyoro gweta ntotageti obochafu borekane na ntotageti tonyoro muntu karaire getanda asenge ncha serikali ne bwata mariogo abantu aba bagosumu bagende bachikubwendi kwa etwachaga iga konyo mugakoyo achese chinda anabwato boremere taikonyara kwama na nyumba kokwana na Damaris Mora oyoromo health community assistant kurwa sinyagitari ya Iranda ni gaerero buya anene buokorenda amagimaito anene asabangina balibe bwateranetie amochaki kliniki mapema in order achuikira matukari chi kliniki yaboneta kwenda at least 4 kichaba chinyinge 8 at least ikiri kwenda ororo alafu igento kendi in case of another problem yenye inatokea kwa community yenye gitari yetu ya Iranda na very ready inasaidianga alafu wa mama at least kare korotwa chagete moroberio yo abangina abange bakanyorera abananga but since community promoters babegetamo it's very rare cases mungino konyorera umwananga esingitizo konyorera nka mwana ora nyoro binirase kakere getambe onyoro twera marwiri buna fistula boigo na rubosemia gochia sabanyakinyero asokorenda magimabo kobajeli tangani abaredi be there for yourself bugimano bwago be ready nyagitari o kororo onyore konyoro bubweni kuroro alafu kitu kingine tumanye ngati in every situation lazima ujipende kwanza in case of any problem ikira community health promoter yago anyari gukurifa go chinyagitari they are always there bararorobu na chiami chi ambassadors za health they will not disappoint you. Komenta nawe obosemia bakwenana nigo borengete kero yomo ilio tonyare gwetanga na marweire ao tarera abantu baito especially kobatebya magane chicho kiro muntu nata kiri gutwara chicho ase ogoseria marweire ali akoretwa amane chicho chingi oigo na kobatei bali mechingoro ase chigubi chiko morwa gutanga magana malaria na korabia emechi egero borabu bobe gutanga malaria kubeke mesungo ase chinka oigo korosi butintiare ngokonya bole chisani chitu chioma gutanga burwire bwa typhoid lakini rende ekrotu ebekiramo utuachire ase kenyorekyo gotebitora abanyakenyoro baria twaranganchira ki turanyari gwikero mu rweiroria egere tomokonya stukunyara abande tokonyara mbagwate none chianga twari none nchira tokonyara chianga twaba muntu karwarire na batwaye basabari bebinyoro mwareta amarweira ino ase CHBs egere bakurikira gokana nyagitari na riyo kugweni kubwango na riyo kurigererwa etuleti abagaka nigo yagokerege korekyo na kweneria ngambu ya mono asogo konya abantu bali no bulemeru imeye binyoro gonkoira nelimbu ya mono ase elite promoters yababa chireko konyo mugako kemo ekiagere mechande yenere se itaiga na ndi ngosabanga bagocha konyora libaga bachiche na ndi tubairense ase chinyomba chinde chitigalete mugako yonchirani yane konyega tosinyire kitokora lakini grupu ya chire ya tokonyire egaswa bwene tokora tutabwate uwezo ya tokoina nilimbi ya mono
Kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV kurwase kenyero kibate kegotoka ase location ya Nyanguru egotoka imeye ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii elietaria Nedipon Asanya Mia mono murikeito dipona sanya ase oroboti ururikiranu magayo kurobekana kwene kiwa samatkatato ime county ya Kisii eikiaita igikererete obonchoreria koraterena bono nigo igatia bonchoreria babere bawe sokia na gukwanira igoro yoko irana inse wa uchumi askiria baganirie abara ikorwase cinse muibere agokoro koigwana erio korobia obugima Aya ni gago chekerekelewe gokorobekano konde korobirgo chakerito kule Jumatano ikiye inseyansemeli kwamelia serikali Azimio 1 Kenya batebirgo ka serikali egwokogani kwabo abonchire kurwase chire daraja 2 niko batebirgo korobekano kuni okanda tokobaletera asale nene na nekwera ni nsamangana rengete uchumyo muri kitonde Steven kurwase chire daraja na gatwalganire roboti rokobwatia Chiwiki chia maega nigo korobekana kora lirino mu Azimio nigo kwabire okogenderi wa chinsemo ao imeyense gati yabo Gusii nigo nakoleta rogo ikechiro daraja 2 komanya birengerero byaba onchireri igoro yokorobekano kwo ase igoro ya maandamano aya nigo ntagete gukwana ngata bwati faidende aso mwana inchi buna inche oyoro munyabiasara daraja 2 nambe yemo igonta gitego nga maandamano aya ase ebiashara igaletira asara nene ase ngencho korubuna chagete tindara faidende na asara ngenda takunyako bankorora njegento nare gosaba aba bonsi bakonya kuandamana mware gwanja moira ne makore chigasi cheine sengenjo na chigio chiraba konye amangana araira engaki arenge serikali obugimana babwarenge tabato chingaki chingorora bae nabara chingako chingorora barae nigo baerera asara babire bakonyora chingaki chokorobekana eyo yaireiro bonchereria bwabo kogenda inse no bogima gokonga intubu no mwana inche ngumiete asenge njokero nkorigereria ebiasara bino nkonyora ninche ngona chwe bango uchumi gagendete gotira igonto bwata asara nene eketokorigeria chibese konyora nkoni muna litukoria rero tindao nikende yonsi korumambia konyora ankonia elibu noe ni 20 lakini bona gatindao ni none chiri bubere igo ina asara nene na nyorire buna inche omunya biasara daraja 2 wetani ko omunya biasara none bango yaito ya Kisii county go ya reduce gati yabonchero nigo baegerere serikali ya Kenya kwanza kibakobori abamenye kwa serikali chingaki goikirania meroberie begete egento nare gwanja gote yabarai baito oyoro mheshimiwa Raila Amolo Odinga ayo murai Ruto chingaki chingororo araense sengencho ngaki barengo borai obogimana babwagenda toko baigoro serikali yareto obwoyo twarore bone bitumango nyakogubire bitume byabere all over the country ndagera ya ijoro yokonyota bwati bono ngoragera umurai bwense William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga nigo basabiru gwetanga na tofauti chiabo chiage siasa na koigwana eliogo sukiense bosio uchumi yaito gegendete gokiago chinse samo yani omogambio ito William Ruto na tolierete chira ekera tolierete chira ngana to boost buna abanyabiasara ntorarura kende igo na asara togendete korora na burayo ntorara faidende igo mama mboga tunaendelea kuumia sana kwango sabanga maandamano tabwati kende taigo toirande igo tigababwatera ne buna barayi na kajagua sore nayo munwa yogo gotigwa kwana iraninse mwira ni bintonse elinde ensage andravia moko andra ko tebana kigo inua banyane nchara minute balie Kuripoteria Ndizi TV koruchense mochia daraja 2 Kisii County erietariane Ndemo Steven Bia mano mariketo Ndemo Stephen ase oroboti ururikiranu korwase county ya Kisii. Ekero togotikana nayo nigo umuwaziri w'ibintu byetane ni mwanyabantu korwase serikali ya county ya Nyamira John Matiangi abeire gakoboria omugusii gotwara obomo nabo igokoeneke omurembe chinga kichonsi. Gokwana litukulia lero nigo muwaziri yibona rokane komo chumo bungo South Mugrango zirivana siosoro anaso okora siasa itabwate omurembe ni gaborio soro kaneke bunangu wakare siasa
embata yomorembe na chinga kechibo igoni gabudru mu Gusii ko neki muna kubwatsa baru mu waziri w'egisemi Ezekiel Machogo asoko baleta abagusi amo Murike itkorwase county ya Nyamira job manki ni agoto manyia bunani gobo igabori abantu ko eneke muna kurenda bare ebintu bitwetanaine Kagokwana ase umusangerekano oyomo imense mwe bosamaro county Nyamira asege ikaro n'abamenyi bense meyo nigo mu waziri w'ebintu bitonchokanaine John Matiang'i asabira abamenyi kolenda ebintu bitonchokanaine asakwanira obo bwemetemeri ngamu yaratire asense mo ya Gusii maji mikaratuzi ni miti hii gum trees amata erire Gusii amane mangire koleta chibando chindage ikegere yemeri yaki yemeteyo musonga atoreterete agatongorera Nairobi aganzeronge kora mache yachire boka storai gukora mache bobi. We are coming around tuongee na nyinyi ndorwe notice bari baratangane ko rusiroche toko baemete ya free basimeko indigenous for free bari barakaidi baadaye tutakujia na paso alafu tutatoa hiyo miti narwa esege togochiase abamenyi osimeka emeche ase obonge agoteba mberuete korwa emeche gochiase chusukuru chiricheruete gosimeka emeche principles wale ambao wana shamba ambao wanataka kupanda miti tutawapa miti for free. Andika barua kwetu just write to the county secretary Nyamira. You request mko na shamba ya kupanda miti. Tutakuja na miche ya miti watoto hawa wapande. They will plant them. Naichanera okoboro ko morembe imya Gusii anene mono ekeroge chinga kichokorobekana kwa azimio la umoja. Namugikiria umubungo South Mugirango Silvanus Osoro na kumusaba gukora siasa cyaye asenchera yobotoereru. Mwenzi motebyo Osoro kanyeka. Esibitie nene. Kanyeka. Ekiagere segi bacha kesegi ucha kesegi no yacha kesegi ngaitogochi. I'm sorry to be talking this way. Mimi ni mdogo but I want to say this just come to my mind. Nasaba abagusi komenya ase obomo na kubwate sia Machogo buno muraibu abagusi. Onyonka was there. Onyonka akaongoza. Akafika mahali akaondoka stage. Mheshimiwa Nyajae akaingia. Mheshimiwa Ongeri ndiye huyu. Tukakuwa pamoja. Mheshimiwa Matiang'i ndiye huyu. Akatuongoza tukakuwa pamoja. Na sasa nani yako? Mheshimiwa Machogo. Tushike yeye mkono, tutembee pamoja na yeye. Talk to Mheshimiwa Machogo akuwe ndiye yeye anaunganisha wa Kisii. Tumeelewana? Atoweke amo. Abeka wachumbe amo. Aleta wagabana babere amo. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi. Miamono job manki asorobo terorikirano kurwase county ya Nyamira chinga kiecho nige turetia bagaka bagendrete wesokia na kugikeria okorobekano okorobere nseme kwa meridia serikali ya azimio la umoja One Kenya asekeria batere no korobekano okoti gokoreta matunda maya imeyense ya Kenya kolengana numurikyo monebwe kombe kaligie tureti yabagaka kibono kamanyikanta una Gusii Council of Elders Samuri Bosire nigo wanareka gote yabuno korobekana nigo kandeta koleta na kwira ninse amangana alenge uchumi ni ganyarare kubori yansemo ye serikali nabo ikona bali bakwamire serikali go so pinzani ko ne kibuna ngotara bali chinkwana chiabera numure ibwense aso kunyara wikera okoigwana chinkwano negentekia geka kara muko kwana omokwaro ya mangana ibintu byabuya chinkwano kiracyo chitakeire esabara yaba bakumana kera abantu baikaranse barwe chinkwano chire reasonable chingiya abantu bakoigwanana na ena beta kireigo ngukorera iga abagusi ese twabeta amangana maandamano tigaturaira ngora point teyo yugo sambe para mosobeti opale o sambe para kebirigo aria masubume usena eta na raji para jisambire njugo sambe roro kiaba
nki ngendo kieko gusaria na ndali ese gwasambira no igocha kubutokera ebe chipoto esaleke ebe metaro na gusamba konde yokoranga na barifu bantu bari bakwanda mana boronge dai baroba kwenda muna ali chinkoko boronge utareka masimba bachigosamba para butuko naende bantu balia bari baronge igo esa maandamano tiga ensi yaiteire ng'ora abantu bakwane chinkwano ebinto mbisareka mono ebiasara mbisareka naende amapato tubwata ya maketo goteba ng'obotaka nobonge amandamano agenderere igo borabo bobe mono naende torabe enchara naende tuchake naende naende esegi etuboke abantu baitu bako gati y'abamenyi be wodi ya Ibeno nigo bagendrete kwarigania obokoreri bwo MCA bwenseme yo Steve Arika asomokia bo gwikirania amagendero aliabete gusekubatkana chira betega kubaliera chinga kichechi campaign kolengana na gati y'amenyi abuni go bago kirege tambo kirigyo cross ogwechi bari chibono stare gweteka senseme yo gati bara ya wango go banyare ko gokerana koganio MCA bo godi anyare kunyekirania na konyerosia sobwango ne bareria ya nyanturago mosocho ibono ya chakigo bene no MCA korwase ensemejo Steve Arika manke ni gotwarganire na Brighton Makori buna enjereyemo yowikirani amaganio amone chira jiri halireta bamenyi be wodi yebeno MCA bwe wodi yo Steve Arika ni gobono achakiro bwagachi bwejibara asensemeyo anene jerengete ko sira obonjereri ao ase ensemeyo ukwana litko lelero anekera chaki obwagachi bwepara ya nyantrako mosojo nigobono Steve atogiri obotenini bwe county ya Kisii anena soko bwatuka chibese jigo chokoro bwagachi ase ebara eyo eira narirete abantu betundu bali umusocho nyepale nero sigu lero ntwacha konye chaki gwakira igavana yeto Simbarati ngambia mono aso gutuma aba engineer gocha lero gochake pale yeiga ne contract na yachitenengia nero njanchira nitinga ikolika abantu bekinyoreke naindi nabumo kulinda epare jinaja gusabanga abana inji baitega to kole gasiga nje tini chikorusi banta tambe bago jagora gasiga na abantu bokurabia abantu no narusetiga na abantu bagokora chigasi chumu engineer teba abantu nabo bekinyoreke iga nabo bago benefit sichinga keje Steve nikabona nyarire gakobori abamenyi benseme yo kwenekibuna ngobwatsi bale abanyakonda bepare yo mo basikugora muchanga gosikurusi magena yakwe kwepara epara tetero sikubuya abana injira mucho tenga yabeire buya contractor nengia yatebire ngobekera muchanga omuya samakara batia kobekunkobe kwale nande ntoigwana no mushimi wa Maraki mushimi ukiamka magwat epara iri batokonyetikera somo paka igoro toigwana nirenga tonyesukie eike echikomirana erie kogenda mwembe egere nari abantu baito baraite ntete gutwara mipaka nga twarosie para so mupakole twatikero nandete gutuka nga nere negasi ninje ngusabanga mo tubwatera namo egasi namo kole gasi ngia epara to kole pare ngia kolengana na instructions chumo engineer boigo Steve nigamendribuna ere nigaendete gukora emirimo na barayi bande eri kwenekibuna ewodi yeibeno nkomesere okubwatera nokukora okuya negabana no muchumbo ito Sairi Chanda nere kumwakira ngambia mono twagamba tukaigwana ntondete kubwaterana asichipale chiga asokorosi buneyiga nerorosi gocha nichina bwatere gocha gatande gochiga no mugabana Simbarati egera torolenga abantu baitu baibeno ichenchinkobere ikiagera buna bono roche abalemi beme Simbare gaiga chainere gaiga abantu bagusinyukoira ebintu echiro boigo nigaerere buna serikali ye county ya Kisii nigebegete miroberio yogochkwagacha gosokorobwagachi bwejipara ao asichiwodi ao anene asewodi yebeno etatigiri magega budget nande yeitubuna MCA mbono ereime chipala ni chinyinge chirabe chokorosiwa yekogera na national omushimi wa Chanda nenaendete ko sukuma chipala chirosibu ne county ne governor nero nentutoro buna MCA igo bugimambo gotigara ali asubwalenge yogwetera chipala ne bintu binde binge goika echenchebe nande echenchingia omunyakonda webare yo Julius Otungu nere nigaerere buna ntachokora emirimo yawe buya ase ebara eyo itanga ningo appreciate yo mheshimiwa Steve Arika na county government ya Kisii through asomosike governor Simbarati
ase emeremo emiya bagendete echipara ninche konganchera nkore ase epara iga. Aya naro abamenyi b'ensemo eyo babwate igoro yogochakigwa kubagachi echipara ase ensemo eyo ya ibeno. Nagokire sana nandi naigure buya gekogera ekero tokwenda echiro togochandika sana kero tokoirana ekero sana ekero embretwete konyara toro obokomo naigure buya nandi ngotebia omoishimi gwitu mbuya mono amono omogabana oito simbarati ase emiremo eye bagenderete gokora twabaire okoboko nandi togoteba mbuya mono nandi mbuya mono ase eng'encho emiremo emiya eye bagenderete gokora. Ngoripotiri gitaseni kia Ndizi TV eritariane Brighton Makori. Mia mono omurikio ito Brighton Makori ase oroboti oroikiranu. Ensemo ya Braibet kanisa korwa ase orogongo rwa Nyanza nigo baganiria serikali nse yo Braibwa ya Dr. William Samoei Ruto korigia chinchera chiokoreta okoigwana. Nigo bayakwana ilitukulia Roma yokoreta ya bocha senyagitari ya Jaramogi Oginga Odinga eligotara bali batigete chinko machinga gichokorobekana wasegetu tuna azimio ekiyaeta sama tukajato ona wabete kubwata koro chimbunde ko sama sasi n'abanyanyimbo kolengana Baraibechi kanisa nigo barokane ko mochensemo ya serikali ya sogote buna nigo bagotumeka chinguru go etani ya kerengo asabo igo banyara ko rage kiare nsemeyo nakogania ensemo yo kwamire serikali no murai wense koliga chinga kina koisaransa na gotwara okoigwana tuguterare okurobekana nigo mono batairu na bari batabwati amamocho nabwo batigeretwe chinkoma ase kerengo kiguru. If we want to run this country on the basis of suspicion, fear and vendetta, then no one will remain in this country. Fueling tension through reckless utterances cannot save this nation from its economic woes. A national conversation is critical as a panacea for peaceful transition. We are calling the opposition leaders to recognize the legitimacy and legality of Kenya Kwanza government. Mutual understanding is attained when each party recognizes the other and gives due respect. We are rightly of the view that respect must also be earned by good behavior on both sides. Mwanchi umuliri bono ayanega tiari tuwa kwariganire time Emanyie Jumatato ense ya masenchira y'ubwikiranu. Mwanchi umuliri bono yendra gotobwati bwo gobana semeli mtando twache ko batya buri tangani bali bagana to gotobwati tatakogenda umutumo komoke buna bono OCS brushes ya maturikia juja watching watu bani watengerete ase marugoba ya bono Gladys Nyasha igati ya bando ndiye kibenada bali bagotobwati asensemeli ya yemtanda Godesh Nyakunde agote ya bono gotobwati ya na Dolphin Murachi nsemo chendi ya diaspora gotoma ba irda kwambuka obagandrete kubwati ya MS ya mangana majensemo ya bono marugoba tokando mutumo komokono tokoirana ndogendere gukumanya mange kore ntobasa Oscar ngo kwera trasensemo ya kabere ya studio ero tumwarigani Sultan Bobangi atumanya ya twarganete imeye Emanyie Chigosori. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eriubwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene negokurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV
TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kiringa ekio korentera emerubuli merunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomo Gusii. Kirengo kwira ngambia muno waso kogendera gochora na kuligiria Emanyie Jumatato ngokwariania ase Emanyie Chigosori retaria na Victor Sultano bangito chake Emanyie Chigosori korwa ase egeti kiagetembe ase ligi ya Nyanza Regional League abu ase timu ya Kisii Industrial ya ikora tene timu ya Jenga tendere asemino bie ligi yo ya Nyanza Regional League na gosoka makali yokobekana chigori bere ya seibere chingaki ligi yo elgeretigo ika omwelio. Onchumaliria sebiti au boigo ligi ya Nyanza Regional League nigo yagerenderete ko buatanse abuase timu ya Moruga FC yabaikolete timu ya Borabu Sundown chigolisato senoti chingaki timu ya Geteni yanyoletogwa kwa segeti kyabo gyanka maigayo kwa chigolibere ase mone timu ya Global timu ya Bogyakumu ekanyara kobage gwa kwegolia ya mo serigina yesegero ne timu ya Bomachoge Borabu chingaki timu ya Getali ya geto ichigolibere aseyamo ne timu elia ya Nyansiongo Township timu ya Kinoni kanyorobo bui asegeti kyabo gyanka asokobaka timu ya Nyamira United chigolibere serigina yesegero chingaki timu ya Shining Stars yanyoleto bui we chigolibere serigina yesegero o timu ya Shining Stars ya getwe chigolibere serigina yesegero ne timu elia ya The Pirates ne kemino gia FKF Nyanza Regional League egati yebiminano bie ligi ose ebie kyombekeria FKF ebio bitigalete bitarai komo magaye keminano keria gia KPL na bogo kia Nyanza ose kia NSL oika omwelio. Gotingana nayo kyombegia FKF nigo kerobereti go chiago chakia bene ekambi yobobundi yechigosori ase county ya Machakos ekambi yiganigo era chikorosigwa ase chilingi $1 inye chinuguta isano ose chimilioni $1 inye nuguta isano ose chilingi chimi isano nemo na meronge 35 chimilioni chibesa cha Kenya ase nsemo ya Machakos okwana chingaki chogo kerania beno morobelio yo president wekyombe ya FKF Nick Mwendwa nigo amoiranilinga muno
omugabana we county ya Machakos wa Vinya ndeti aso wanchirana kurwendemero asegetie kikego chikwaga chwabene ekyombekyo gosege omoroberio yoni go ogosirwa ensenchira bene nekyombegi FIFA ase enchira yokoene kinga kerense gotwarere ekambi ase chigosoli chikoene kigwana boigo abakocha na abalefali bakonyora amegelio. I cannot emphasize what you have done, but I think in many years to come, when we sit down for a cup of tea, you will understand what we said. I cannot express it in words. I will look at you and say thank you so much for having us do this today. So I want to go straight to what is it we are doing. In the world, there are 211 member associations of FIFA. Kenya is one of them, represented by Football Kenya Federation. Each one of them has a technical center, or now must have a technical center, even if they do not have. In Kenya, we didn't build one. So we have been tasked since last year by FIFA that we must build a technical center. It was therefore our job to choose where that technical center will go. Move quickly, and we have an agreement now, a 33-year lease, which mandates us as FKF to build a technical center. What does it entail? What does it have? 3 pitches, 2 turf, 1 grass, with amenities around it, office space, for training of referees, for training of coaches, for training of our kids, facilities for accommodation that we'll do together jointly with the county, further facilities in future for medical, so when our players are injured, they can have a place to be treated. And how will this help? Our youth national teams now have a home in Machakos. Wanchumolirie kampe yo ego chikwaga chwa ase chinsemo cha Machakos nigo era chikoire gatie metionyi 15 weke myaka ebere elio chikwaga chonyorangani ego sirwa bene ne kyombekerigia FIFA ase $4.5 million US dollars chingo etania 638 Kenyan million shillings okwegena gwitonga ekambi yone chikoyana kinga chigosori ose egosori yo mupira gwenkoyongo chiere gokinirwa ase ense ya Kenya. Chikora chinsa iso ni Emanyie egati chigosori chiri cha kebosani chigenda takosori gwa ase eligi ya English Premier League kolenda sebono nara yikuru ase MSA ya Emanyie chigosori bakondoka Victor Sultan bobangi bona batambe iposi kutuzilishenia Jalali halali. Mono Victor Sultan ase amangana yama yake gimakorwa ase Emanyie chigosori. Mutumanyiria mange nabwo no kugena kwane buna abanchi bechi gosori babere bakwimanya monchu mulkire bono asengencho ye birotu wanchere to yakro musumari ga mangana magia anene Emanyie Jumatato na mange to akwaliganiriti litukolia renyero bono mwaziri ruteneta mangana yobole ndo ime kithire kidiki asensema ni gatia ne kago tumuka na gotera kurubekana nkoyo kora korekana no nyazimio bagandete gosingira buna okurubekana okungo chigo korekana litukolia Jumatano. Gono mancho murigereria mankendo cyokumanyene ndasobwekera nuchikoraga chinsesato gendera gotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetera Ndizi TV News asumutanda Twitter @Ndizi TV News ile togendera gosanga nabo igo kwemanyia amanke ile tari na website yetu ya Ndizi TV www.ndizi.net na reno gotobwati gabo Evans Mogaka endonga ino kuru nyando chibere agotwa ntali komocha Emanyie Jumatato manchi omurigereria tariane Evelyn Osero nabo igoro tare kubwaterana rwetera somuno bwimanyiririo igakoro kwa Joshua uta ile tariane nchenkoro kwa Vincent Onyancha.